ГӀемерас абула, цинги استفت قلبك кинан бугила жиндир. Ле, дур рекӀел цӀехон, дур рекӀалъа, цо дуй рекӀалъе цӀара гьабин ан бугин ан гъудин жал рицинлъун жидего гъожал. Гьедин нилъер ракӀалъ гуро. Гьале гьадал цере арал имамзабазул кинал рукӀарал бичӀчӀиги ракӀалги салафу салихӀ, тӀоцебесеб иргалда асхӀабзаби, аварагас гӀалайгьиссалам нахъ ирсилалъун жидер тарал, гӀилмуги малъарал, Ибну ГӀаббас гьадаги, Ибну ГӀумарги, Ибну МасгӀудалги до, цинги кинаниги гьал хулафау рашидиналги, гьале гьадазул бичӀчӀиялда, цинги салаф салихӀ, ва хадуги щиб абулеги, гьединго кина тавхӀид, ай Аллагь цо гьави, ялда ахӀула. ТӀоцеб буго иттибагӀ, нилъ нахъе лъин ккола. Хаду тавхӀид букӀин ккола. Щай тавхӀид щиб жо бугеб, Аллагь цо гьави, гьеб буго кинаниги гьал аварагзаби ритӀиялъе аслу. Аслулъун ккарабги, гӀиллалъун ккараб жо. ГӀилла, сабаб. Кинаниги, НухӀ аварагасдасан байхьанха ширк, хадаб шайтӀанги бачӀун малъан хадал сураталги цере лъезе, цинги цин суратал цере лъуна, хаду цинги агъу ракӀалъ щвезабулеб букӀана, ракӀалъ щвезейила батӀаго гъоб гӀибадат гьабулев инчӀо гъозгиха. Хаду дадаккун, дадаккун, гъозул гъоб прогресс ана, хаду гъолги кӀочана, гъозул хадус бачӀараб умматас байхьана ширк гьабизе. Гьелдаса нахъе, гьелеб НухӀ авараг, 1000 соналъин амуха, даже 1000 сон гӀезе кӀалан сонацин дагӀват гьабулин гъажиго гӀумру гъос 1000 соналъ гьабулин абулев. Гьелдаса нахъе рачӀаралщинал кинабниги аварагзац ахӀулев вукӀана тавхӀид, ай Аллагь цо гьавиялдаги гӀибадаталги. Жеги гьечӀищха нилъе Къуръаналъул аят абулеги: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Цинги жинца я жундул, я гӀадамал гьел рижичӀила жиндие лагълъи гьабизе гурого, ай гӀибадат. Гьанже гьагъаб гӀибадатги малъун, гьеб Аллагь цо гьавиги малъун рачӀана нилъехъе кинаниги гьел аварагзаби. Гьеб буго гьезул нух, гьечӀищха, тавхӀид. Жакъ салафиялъ ахӀулеб жо щиб жо? ТавхӀид. ТавхӀид, ай бацӀцӀадаб тавхӀид букӀин, гъоркьа жинда жани ширк гьечӀеб.